أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفخ روح بركة في كلامنا، واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه. يا من أرى أبوابه مفتوحة للسائلين فلا ترد دعائي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N baadiŋ misilimoolu, n baadiŋ lamoyilaalu. Bii, ali baadiŋo baa le jaŋ, muŋ mu Muhammad Mbaye ti. N be diyaamu la le topikoo muŋ be dendiŋ fo Ahmadiyya Muslim Jamaat, Britishoolu la ye a loo baŋ, fo Ala faŋo la jamaatoo la, Ala faŋo ye muŋ loo, muŋ sabatindi. Ahmadiyya Muslim Jamaat, fo Ala la jamaatoo le mu a ti, fo Ala le ye a loo, fo duŋ Britishoolu le ye kafoo ɲiŋ dadaa, puru ka misilimeyaa kele wo kuu doo kamma. Moo ye présenté suloo ye, i ka a fo a ye Tarawale. Ate ko a diyaamuta, a ye kumakaŋo fo, kumakaŋo muŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le bayi. A diyaamuta 1857, mutiny keloo muŋ keta India. A yitandi fanaŋ ko, ate ko Ahmadiyya Muslim Jamaat, wolu niŋ Britishoolu be ɲoo bulu le, biriŋ Ghulam Ahmad faamaa be baluuriŋ. Wo le mu, Ghulam Ahmad faamaa, a la a yitandi ko wo ye Ahmadiyya Muslim Jamaatoo loŋ. Wo ye a tara wo faata, wo faŋo maŋ a loŋ muŋ ne faŋo mu Ahmadiyya ti. Ghulam Ahmad alayhi salam faamaa beleta, wo ye a tara Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam maŋ Ahmadiyya Muslim Jamaat kafoo faŋo loŋ de. Bari ate ko Ahmadiyya Muslim Jamaat, wo niŋ Britishoolu be ɲoo la biriŋ Ghulam Ahmad faamaa la waatoo la. A naata wo fanaŋ, a maŋ daliila naati naŋ moolu ye ɲaa si muŋ je. A maŋ daŋ jee fanaŋ ko Ghulam Ahmad faamaa, wo le mu Ghulam Murtaza. A ko wo ye suwoo le taa, a ye Britishoolu faasaa suwoo la puru keloo la, wo jamaanoo la, wo la jamaanoo la. Ka wo use as daliiloo ko, ate le fooroo to ko Ahmadiyya Jamaat, wo niŋ Britishoolu be ɲoo la biriŋ wo jamaanoo. A ko Ghulam Ahmad ye kitaaboo safee, a taata fo 50,000 copies, wo ye wo kitaaboo ke 50,000 copies. Aduŋ a maŋ daŋ, a ko Ghulam Ahmad ye kitaaboo muŋ safee a la baluwo kono, a maŋ futa hani kitaabu 100 la. A ko bari Ghulam Ahmad ye 50,000 copy kitaaboo safee le, muŋ ye a loŋ ko wo kitaaboo bee taata naata wo le mu, ko ka a fo moolu ye ko ali soŋ British government ma, ali tara Britishoolu la maroo duuma, ali tara Britishoolu la yaamaroo duuma. A ko wo ye a tara fo bankoo, wolu maŋ tara Britishoolu moolu faŋ colonize. I ye a loŋ niŋ moo ye wo siifaa fo, i si a loŋ ko obviously something is wrong somewhere. Misaaloo, Britishoolu maŋ Gambia mara, i ye Senegal, i ye banku doolu mara, Guinée Bissau misaaloo kamma. Ite ka a fo Gambianoolu ye ko ali soŋ Britishoolu la maroo ma, ali tara Britishoolu la maroo koto. I si a loŋ ko obviously moo wo moo ye kuma siifaa fo, hakkilimaa be a loŋ na ko something is wrong somewhere. I be a loŋ ko kumoo ɲiŋ tooɲaa teŋ, kumoo ɲiŋ tooɲaa maŋ tara a koto. But anyhow, a niŋ a ye 50,000 muŋ bee fo, a maŋ daliili naati naŋ moolu ye, a maŋ, Ala subhanahu wa ta'ala ko Qur'aanoo kono ko niŋ a tara i be tooɲaa saati kaŋ, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Niŋ a tara i be tooɲaa la saati kaŋ, i mu tooɲaa moo le ti. Saadiqoo la tooɲaa loo, tooɲaa a ka loŋ muŋ ne la, wo le mu burhaani ti, daliiloo. A maŋ daliili naati moolu ye puru ŋa a je ɲaatiloo na, niŋ a maŋ ke ko, ka a miira ko niŋ i ye feŋ karaŋ Araabu kaŋo to, wo le ye wo la tooɲaa sabatindi. Bari anyhow, n bee ye a loŋ ne ko wo 50,000 copy ntelu faŋo maŋ wo je. Ghulam Ahmad ye kitaaboo muŋ safee almost kitaabu 100. Bari ate ye ɲiŋ muŋ fo 50,000 copy ntelu maŋ a je, n nene maŋ a je, nte muŋ ye a la kitaaboo karaŋ 16 times. This month, ɲiŋ karoo la, wo le ye a ke n ɲe 16 times ka Ghulam Ahmad la kitaaboolu bee karaŋ. Aniŋ Ahmadiyya Muslim Jamaat la kitaaboo. N maŋ a je daa, moo 50,000 copy ɲiŋ, nte maŋ a je daa wo daa. Niŋ a be a bulu, ate ye a dii ntelu la. But anyhow, a naata a yitandi ko a ko Ghulam Ahmad ko jihaadoo haraamuta le. A ko, ntelu ka jihaadoo muŋ fo, ka a fo ko jihaadoo muŋ ye a loŋ ko a naata puru haasidiyaa jiyaamoo, konnanteyaa jihaadoo, Ghulam Ahmad ye wo le bayi teŋ niŋ teŋ. A ko wo mu ntelu la explain, wo maŋ ke Ghulam Ahmad la explanation. A ko Ghulam Ahmad ye Britishoolu muta, a ye i jamu, a ye i praise, a ye ko ɲiimaa fo i la kuwo to. A maŋ daŋ jee, kuma doo fanaŋ a ko Ghulam Ahmad, Ottoman Caliphate, Ghulam Ahmad ye wo dooyaa le, a ye Britishoolu la maraɲaa, a ye wo le sikkandi wolu bee ti. N be n kuwo bee bondi la ɲoo kono, inshallah, janniŋ n be duŋ na kuwolu kono, ŋa duŋ Qur'aanoo ye muŋ ne dii kumakaŋo la, muŋ ne mu kumakaŋo, information. Allah subhanahu wa ta'ala be diyaamu kaŋ liimaaniyaa moolu ye. A ko, يا أيها الذين آمنوا. A ko, يا أيها الذين آمنوا, atelu moo miŋ ye a loŋ ko ali liimaaniyaata. Ala be diyaamu kaŋ liimaaniyaa moolu le ma de. Haa. A maŋ tara diyaamu kaŋ moo ma miŋ ye a loŋ ko kaafiroo le mu i ti, balannaa le mu i ti. A ko, يا أيها الذين آمنوا. Hee, atelu moo miŋ ye a loŋ ko ali dankeneyaata, ali liimaaniyaata. إن جاءكم فاسق بنبإ. Niŋ faasikoo, a niŋ a la faasikiyaa bee, niŋ a ye kumakaŋo naati ali ye. Ali kana kumakaŋo ɲiŋ bayi de, a ko le ko فتبينوا, ali a kisikisi. Now, أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. I si a je kana moo doolu toora jaahiliyaa kamma. Wo kuwo koolaa la, i ye kuwo muŋ baara, i ye naa nimisa kuwo ɲiŋ na. Wo to ko muŋ ne yitandi wo le mu ko, naba, information, wo maŋ ke londoo ti. Information, a maŋ ke londoo ti. Kumakaŋo aniŋ londoo maŋ ke kiliŋ ti. Ala ko niŋ kumakaŋo futata i ma, naba, kumakaŋo niŋ a futata i ma, a ko فتبينوا, a kisikisi. Woto londoo dirayat aniŋ riwayat naata jaŋ ne. Ko muŋ ye kumakaŋo ɲiŋ naati, a kisikisi, i ye kumakaŋo fanaŋ muta, i ye a kisikisi. Bari ite be kumakaŋo karaŋ kaŋ, moolu maŋ a loŋ i ka a bondi naŋ daamiŋ. I ka kaari ko ɲiŋ, kaari ko teŋ. I maŋ a kii naŋ moolu ye ɲaa ye kopi ɲiŋ je. Bii duniyaa be sooneeyaariŋ ɲaamiŋ. Ite ka muŋ ne fo moolu ye hani, teŋ niŋ teŋ, Gula Amadu ko teŋ, Gula Amadu ko teŋ. Wo le ye a tinna, ŋa ɲiŋ aayoo naati naŋ pour ka hakkiloo bulandi, aniŋ a ɲoŋ moolu ko haasidiyaa kamma, aniŋ konnanteyaa kamma, a maŋ ɲaŋ na tiɲaa la moo ye tooɲaa muta, i ye a siŋ bankoo kono, i ye a maa. Hani. Ala ko moolu la konnanteyaa ye muŋ soto moolu la, wo maŋ ɲaŋ a tinna la ألا تعدلوا. Ko wo maŋ ɲaŋ a tinna la i ye tiliŋo muta, i ye a jamfaa, wo maŋ ɲaŋ na tilimbaliyaa sabu la i maarii, i ɲanta tiliŋ na le waati wo waati. Ala ko Qur'aana ko, ولا تقف ما ليس لك به علم. A ko i kana bula feŋ nooma, kuwo miŋ ye a loŋ ko ilm, londoo te i bulu jee. A maŋ a fo ko kumakaŋo te i bulu jee, wala ko londoo le te i bulu jee. Woto ɲiŋ ye a yitandi ko i ye a loŋ kumakaŋo aniŋ londoo maŋ ke kiliŋ ti. Because kumakaŋo, niŋ kumakaŋo, niŋ tooɲaa maŋ tara a koto, i si a loŋ a maŋ ke londoo ti. Niŋ daliiloo maŋ tara a koto, a maŋ ke londoo ti. Woto londoo ye muŋ ne fiti? Tooɲaa niŋ daliiloo. Daliiloo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ daliila seneŋo le maa ti. Ala ko, ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Allahu akbar. Ala ko, ali kana bula nooma, kuu nooma miŋ ye a loŋ ko ali maŋ londoo soto jee. Kaatuŋ tuloo duŋ de, muŋ ka moyiroo ke. والبصر, aniŋ ɲaa, والفؤاد, aniŋ sondomoo muŋ ka kuwo muta, a ka a kisikisi, a ka a miira kuwo ɲiŋ muta. Ala ko ɲiŋ kuwolu bee be ɲininkaa la le. Because fuurifeŋo le mu i ti, i ɲanta a use la ko Ala ye a yaamari ɲaamiŋ, niŋ i ye nakaroo ke kuwo ɲiŋ na, woto Ala be i kiitindi la i la wo nakaroo kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'aanoo kono koteŋ, ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Awa Ala ko moo minnu ye a loŋ ko they exchange, ka falindiroo ke kuma kenseŋo na, i ka falindiroo ke kuma kenseŋo na, pour ليضلوا عن سبيل الله بغير علم, pour ka moolu bondi Ala la siloo, ka moolu filindi Ala la siloo la. Aniŋ londoo koolaa, londoo soto baliyaa la, waato aniŋ londoo ti jee, aduŋ i ka kuwo ɲiŋ taa as a fun, feeyaa kuwo, Ala ko moolu ɲankaŋ ka di dooyaariŋo dimindiŋo bee. Woto ɲiŋ mu ne de, wo le mu ko, hadamadiŋo niŋ لهو الحديث jaŋ, wo le mu kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko, kumakaŋo loŋ, bari londoo ti jee, tooɲaa ti jee, aduŋ burhaanoo ti jee. Feŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko burhanoo te jee, tooɲaa te jee, i buka a kumandi noo ilma, a maŋ ke londoo ti. A mu kumakaŋo le, bari a maŋ ke londoo ti. It's an information, but it's not knowledge. Woto niŋ a be wo ɲaa, ka kumoo muta ka lahwal hadith, ko Tarawallee la ɲiŋ kumakaŋo bee mu lahwal hadith le ti. Muŋ ne ye wo saabu, muŋ ne ye a ke lahwal hadith ti? Information le miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ soo soto, a maŋ siŋo soto, soko a ye buloo soto, soko a ye tiyo soto, pour ka dampaŋo soto, pour ka tii, hani. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko lahwal hadith le mu a ti, information kenseŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko, kuma kenseŋ miŋ ye a loŋ ko, a maŋ tara diyaamu kaŋ niŋ londoo la. Woto niŋ moo, niŋ Ala ye a yitandi ɲiŋ aayoo kono ko, moo ɲanta, ɲiŋ ulaika lahum adhabun muhin. Moolu ka ɲiŋ baara siifaa ke, Ala yankankatewo be i maarii ɲolu ye. Woto, Ala fanaŋ ko, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Woto sadiqoo, tooɲaa moo, a la science, a la taama fonkoo ka loŋ ɲaadii le, niŋ a maarii niŋ daliiloo naa le. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niŋ n taata taarikoo to, 1857, mutiny, rebellious mutiny, miŋ keta British, miŋ keta India. Between Britishoolu, i niŋ Hindus aniŋ Sikh aniŋ Muslimoolu teemoo la. Ghulam Ahmad faamaa la jamaanoo la. A la baluwo la jamaanoo la. Fo a fanaŋ ye Britishoolu muta, a ye suwolu muta, a ye fonkoo ke, fonkoo, a ye i deemaa suwolu to. Pour a ye faasa, like, a fanaŋ ye faasaaroo ke keloo ɲiŋ na, bari a kafuta Britishoolu kaŋ. Pour ka rebellion ɲiŋ muta ka i kele wo jamaanoo la. Pas manzar, al historical background, n lafita domandiŋ fo la ali ye. Niŋ ŋa India jiibee, a maŋ ke bii India, niŋ n ko India, wo le mu Bangladesh, Pakistan, everything. Ɲiŋ bee mu banku kiliŋo le. India, jumaa le be maroo la, Hindus aniŋ Sikh? Misilimoolu, i maŋ semboo soto India kono jamaanoo la. Niŋ n bulata taarikoo noo, miŋ ye a loŋ ko n si a karaŋ ali ye, bari n maŋ lafi ka time waste. I faŋo la taariki safeelaalu ye muŋ fo? I faŋo la taariki safeelaalu ye muŋ fo? Ko Britishoolu, ɲiŋ Hinduolu, itelu le marata nuŋ every position la, itelu le marata nuŋ fonkoo la, India la. I la wo maroo kono, ɲiŋ moo fuloolu, the Hindus and the Sikh, minnu be maroo ke kaŋ Punjab, i ye kuu koleŋ baa le jindi misilimoolu kaŋ wo jamaanoo. I ye misilimoolu ke joŋolu le ti, i ye misilimoolu la hakkoo taa i bulu, dookuu maneeroo miŋ be, dookuu maneeroo misilimoolu ka wo le ke, place bee to Hindu niŋ Sikhoolu le ka tara jee. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋ, i ko i maŋ soŋ permission dii misilimoolu la, pour i ɲanta i la batuwo ke la ɲaamiŋ, ka speakersolu ke i la jaamaŋolu to, pour ka wadandi i la jaamaŋolu to, ka sali faŋo, i ye i kele kele ɲaamiŋ ko a diminta. I maŋ daŋ jee de, ɲiŋ Sikhoolu, i boyita misilimoolu kaŋ aniŋ Hindusolu, ka misilimoolu ke musoolu muta ke aniŋ kewolu ka i faa, ka i la yeloo boŋ. Ɲiŋ mu kuwolu le ti minnu keta India, well defined. Nka a maŋ tara maabooriŋ taariki karaŋ na. Niŋ wo keloo, wo Hinduolu, i faŋo ye i la banku diŋolu, i ye wolu ke as second citizen, wo le misilimoolu ti. I ye i ke, i ye i treat as minority. I ye i muta, i ye i dooyaa, i ye kuu koloŋ bee jindi wolu kaŋ. I ka misilimu musoolu muta, i ka i sunjoolu kuntu. I ka misilimu musoolu muta, i ka i muta, i ka i wuraŋ kenseŋ siloolu kaŋ. I ka i dooyaa. I baloo be firindiŋ wo jamaanoo la. N be domandiŋ karaŋ na ali ye taarikoo kono, pour ali kana a miira kuma kenseŋo loŋ. A fanaŋ daa ko, پس ایک طرف ہندو قوم کی ریشہ دوانیاں، مسلمانوں کا اقتصادی بائیکاٹ، مسلمان پر ان کے علمی، سیاسی و اقتصادی تفوق اور ان کو ہندوستان سے نکال باہر کرنے کے منصوبے اور اس کے ساتھ سکھوں کے جبر و استبداد اور وحشیانہ مظالم کے لرزہ خیز واقعات ہیں۔ You see, niŋ ŋa a jiibee wo jamaanoo la, Hindusoolu bee la nationality, i be a yitandi ko India mu itelu le taa ti, i bee la semboo yitandi kaŋ India. Aniŋ i be kuu diminiŋ tiliŋ kaŋ misilimoolu la. I be planoolu ke kaŋ puru ka misilimoolu bayi, ka i funti, they boycott the Muslim puru ka i bondi India faŋo kono, ka i bayi banta. Sikkoolu, wolu be kuu jawoo bee jindi kaŋ misilimoolu kaŋ. Ɲiŋ ne mu conditionoo ti foloo, before Britishoolu bi naa India. Misilimoolu be koleyaa niŋ difficulty bee le kono. M batu ŋa misaali di, a misaaloo buka ko. Misilimoolu be koleyaa muŋ soto ka Makka je. N kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko i ye ko, ali taa saata i ka je ko man Abyssinia. Ali be mansa tara jee, mansa tilindiŋ baa. N kiilaa ye mansa ɲiŋ muta, a ye a jamu. A ye mansa ɲiŋ ne jamu, bari a maŋ a la diinoo jamu, because wo mu kiristanoo le ti. A ye mansa ɲiŋ ne jamu de. A ko ali taa Abyssinia, misilimoolu borita ɲaameŋ, i taata Abyssinia. Ɲiŋ misilimu doolu minnu be India, wolu, i maŋ taa Abyssinia, bari Ala ye Abyssinia naati itelu ye jee. N kiilaa la jamaanoo la, misilimoolu ye koleyaa niŋ mantooroo niŋ masiiboo niŋ dooyaaroo muŋ bee soto Makka jee. Fo baluwo koleyaata i ma. India misilimoolu ye wo koleyaa niŋ koleyaa siifaa le fanaŋ soto nuŋ India kono jee. Under the leadership of Hindus aniŋ Sikkoolu. Ɲiŋ moo kuruŋ fuloolu. Muŋ ne keta? N kiilaa ko misilimoolu ye taa Abyssinia. I ye taa puru i ye taa mansa ɲiŋ, mansa muŋ ye a loŋ ko mansa tilindiŋ ne mu a ti. A ye mansa ɲiŋ jamu, a maŋ a la diinoo jamu, bari a ye mansa ɲiŋ ne jamu. A la marali ɲaa, a ka a la marali ɲaa ke ɲaamiŋ, a ka tooɲaa le lankenemaa ti a la marali ɲaa kono, a maŋ a la diinoo jamu, wo mu kiristanoo le ti, a ko misilimoolu ye taa yaa. Niŋ a naata Indianoo minnu be India, Ala ye muŋ ne naata ke wo le mu ko, itelu Abyssinia maŋ naa itelu ye de. Maŋ taa Abyssinia, but Ala ye Abyssinia naati itelu ye. Wo le Christianoolu le naata, i naata colonize, wo le mu the British government. Ŋa taa the next time muŋ ne keta. Biriŋ misilimoolu be wo yankankatoo kono, i be wo koleyaa kono, i be wo mantooroo kono, aniŋ wo masiiboo kono. Moo laa fula bee, i be koleyaa soto kaŋ jee. Hindus la karoo la aniŋ Sikkoolu. I maŋ choice soto, i naata aayoo duu ma, aayoo muŋ ka a fo ko, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. A ko i be a tara la, moo miŋ ye a loŋ ko itelu le konnanteyaa warata liimaaniyaa moolu ye, wo le mu Yahuudoolu ti, aniŋ minnu ye fulakafu Ala ma, musirikoolu. ولتجدن, bari i be a tara la fanaŋ, أقربهم مودة. Minnu fanaŋ ye a loŋ ko itelu le katata misilimoolu la baake, niŋ a naata ɲiŋ kanoo la. Muŋ ye a loŋ ko itelu le katata misilimoolu la, itelu le katata liimaaniyaa moolu la kanoo la. الذين قالوا إنا نصارى. Wo le mu moolu minnu ka a fo ntelu mu nasaaraalu, wo le mu Christianoolu ti. Wo misilimoolu fanaŋ ye faŋ tara wo conditionolu kono. Moo laa fula, i be moo fula teema, minnu bee be i yankankati kaŋ, wo le mu Sikkoolu aniŋ Hindus. Misilimoolu naata a jiibee ko saayiŋ ɲiŋ Britishoolu fanaŋ naata. Aduŋ Ala ye muŋ fo Qur'aanoo kono, wo le mu ko, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. I be a tara la moo minnu ye a loŋ ko itelu le konnanteeyaa soto moo bee ti, konnanteeyaa soto baake moolu kono. Misilimoolu ye, liimaaniyaa moolu ye, wo lemu Yahuudoolu aniŋ minnu ye fulakafoo Ala ma. Bari minnu fanaŋ ye a loŋ ko itelu le katata misilimoolu la, kanoo la, مودة, wo lemu Nasaaraalu ti, Christians. Woto, misilimoolu ye Christianoolu taa, i ye British government taa, minnu naata, wo kuruyaa miŋ bee ka taama bankoo ɲiŋ kono. Kuruyaa mu muŋ ne ti? Diinoo la hakkoo. I ko freedom of religion. Moo wo moo lafita feŋ feŋ ne batu la, a ye a batu. Hindusoolu ka muŋ ke, ka ɲappi misilimoolu kaŋ ka i faa, ka i bali ka Ala batoo ke, ka a fo ko i te wadandoo ke la, ka a fo ko i te kuu be kuu bee ti ko, ka a fo i te a ke la. Ka misilimoolu, musoolu minnu ye a loŋ ko i ka hijaabu ke, wura i la hijaaboo la, ka kuu kuluŋ bee tiliŋ i la. I ko hani. Moo bee ɲanta kaaɲaŋ na before the law. Aniŋ ka a fo ko ɲiŋ doolu te place soto la hani. Britishoolu naata kuu kuruŋ, i ye a replace niŋ with kuu tiliŋo na. I ye tiliŋo naati India kono. Misilimoolu ye wo je, i ye Indianoolu, i ye British government muta, i ye a appreciate, in fact, ɲaatiliŋo na jaŋ. Misilimi lonnaalu, minnu ye a loŋ ko lonnaa baalu loŋ, i ye safeeroo ke about British government. I ye i jamuŋ i la dookuwo la. I ye i jamuŋ, i ye kuma, i ye kuu ɲimmaa fo i ye, fo misilimoolu la kuwo, Britishoolu ɲiŋ na kuwo. I ye i la diinoo jamuŋ baŋ, hani i maŋ i la diinoo ɲiŋ jamuŋ. N kiilaa ye Najashi, a ye Najashi la diinoo le jamuŋ baŋ, hani a maŋ Nasaara diinoo ɲiŋ jamuŋ. Bari Ala le ye a yaamaroo, minnu katata misilimoolu la, mawadda baake. Comme niŋ i ye a compare niŋ Yahuudoolu la, aniŋ jalaŋ batulaalu, wo lemu Nasaaraalu ti. Hindus ka jalaŋ ne batu. Niŋ i ye Hindus le compare aniŋ Sikh, i ye i compare kanoo la. Misilimoolu ye i faŋ tara condition miŋ kono jamaanoo la, i be a tara la ko Christianoolu, wolu le la kanoo katata misilimoolu la ka tambi Hindus la aniŋ Sikhoolu la. Woto, the Muslim wo jamaanoo la, they choose wisely puru ka British government muta ka wolu accept based upon wolu ye luwaa miŋ naati bankoo ɲiŋ kono ko moo bee kaaɲandi. Woto n baadiŋ Gambianoolu, based upon ɲiŋ Quran aayoo, minnu ye a loŋ ko itelu le be katariŋ kanoo la misilimoolu ye, wo lemu the British government, wo jamaanoo la jee, misilimoo minnu be keeriŋ minority, i sonta. So mutiny, muŋ ne ye wo saabu? Hindusoolu maŋ lafi wo la because itelu la maroo banta le saayiŋ. Sikhoolu maŋ lafi British-olu naa la because i la tilimbaliyaa misilimoolu ye aniŋ kuu jawoo ka miŋ tiliŋ misilimoolu ye a banta le. Misilimu lonnaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ kuneŋ, i ɲaa maŋ yele, i maŋ diinoo understand filoo kamma, Hindusoolu ye i muta, i ye i instigate ko i ko, ɲinnu naata puru ka ali la diinoo le buruka. Ali bo, ali wuli, ali ye jihaadoo fo puru ka ɲiŋ moolu kele. I ye a loŋ moo niŋ i maŋ taarikoo loŋ, niŋ i maŋ kitaaboolu karaŋ, i ka bataa le, niŋ ite be konnanteeyaa kitaaboolu karaŋ kaŋ. Ntelu be, i wulita i ko aŋ ŋa i kele. I ye misilimoo doolu muta, i ye i instigate, i ye sondomoolu fandi keloo la i kono, ko ɲinnu naata puru ka ali diinoo kele. Wo ye a tara itelu le faŋ misilimoolu kele kaŋ, Britisholu maŋ naa misilimoolu kele kaŋ. I ye rebellion funtindi wo jamaanoo la. Mirza Ghulam Ahmad faamaa miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ palaasoo le be a bulu. Leegi i ka a fo chief le mu a ti. Woto jamaanoo, bii jamaanoo maŋ kiliŋ ti. Chief le mu a ti, a la government miŋ be establishing, ko Ala ye a fo ɲaamiŋ Qur'aanoo kono, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Woto a taatu mu fula le ti. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. أطيعوا الله وأطيعوا أولي الأمر. أطيعوا الله because وأطيعوا الرسول fanaŋ be wo le kono. وأولي الأمر, aniŋ moolu minnu mu ali la ɲaatonkoolu ti. Ali la maralilaalu, ali ɲanta Ala ko ali soŋ i ye. Mirza Ghulam Ahmad faamaa, a fanaŋ kafuta ka Britisholu faasaa against the rebellion. Moo kuruu la, muŋ wulita ka government ɲiŋ muta ka a kele. A to wo le ɲanta ke la. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye i la kayiroo dii i la. Atelu ye a loŋ ali be koleyaa muŋ kono nuŋ, ali be jihaadoo muŋ kono, a ko ali ye wo kele. Hani ali kafu ɲoo ma, ali ye baatiloo kele, fo tooɲaa ye sabati. So, but Mirza Ghulam Ahmad faamaa, wo niŋ Ahmadiyya maŋ connection le faŋo soto, because fo maa loŋ muŋ ne mu Ahmadiyya ti. Kaatu Ghulam Ahmad la claim Mahdawiyya ti. A la claim ko ate le Mahdiyo ti, ate le fo a ye jamaatoo loo. Wo maŋ a tara Ghulam Ahmad faamaa faŋo be baluuriŋ. So wo niŋ i ye connection soto muŋ to le? I maŋ connection soto daa wo daa. Let's continue. This is the condition. Saayiŋ fanaŋ muŋ ne fanaŋ be keriŋ about the concept of ka a fo ko Ghulam Ahmad naata pour ka jihaadoo buruka, m be wo kuwo fanaŋ kacaa la. A naata jaŋ a ko, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ye a safee a la kitaaboo, i ka muŋ kumandi Shahadatul Quran. A ko, بعض احمق و نادان سوال کرتے ہیں کہ اس گورنمنٹ سے جہاد کرنا درست ہے یا نہیں؟ سو یاد رہیں کہ یہ سوال ان کا نہایت حماقت کا ہے، کیونکہ جس کے احسانات کا شکر کرنا بھی فرض اور واجب ہے، اس سے جہاد کیسا؟ میں سچ سچ کہتا ہوں کہ محسن کی بدخواہی کرنا ایک حرامی اور بدکاری آدمی کا کام ہے۔ سو میرا مذہب، جس کو میں بار بار ظاہر کرتا ہوں، یہی ہے کہ اسلام کے دو حصے ہیں۔ ایک یہ کہ خدا تعالیٰ کی اطاعت کریں، دوسرے اس سلطنت کے جس نے امن قائم کیا ہو، جس کے ظالموں کے ہاتھ سے اپنے سایہ میں ہمیں پناہ دی ہو۔ سو وہ سلطنت حکومت برطانیہ ہیں۔ اگرچہ یہ سچ ہیں کہ ہم یورپ کی قوموں کے ساتھ اختلاف، kumakaŋo continue. Mirza Ghulam Ahmad ko, moo le naata a kaŋ. A ko moo ye ɲininkaaroo ke. Doolu ye ɲininkaaroo ke ko, fo i ɲanta wuli la i ye jihaadoo ke against British government, i be muŋ na maroo koto. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ko i ye ko, ɲiŋ ɲininkaaroo faŋo mu stupidity le ti. Muŋ ne ye wo saabu? Kaatu government muŋ ye a loŋ ko ali be a koto kayiroo, a ye kayiroo naati ali ye, a ye tenkuu naati ali ye, ali be kuu bataa muŋ bee kono, a ye wo bondi ali ye. A niŋ ali be ɲoo kaŋ kayiroo kono, a maŋ ali bali feŋ na. Ka wuli wo moo, wo government siifaa, wo ɲiŋ ma, ka wuli ka jihaadoo ke wo kaŋ, wo mu muŋ ne ti? Wo haraamuta le. Aduŋ fanaŋ moo jawoo doroŋ ne si kuu beto, ka baara wo kuu siifaa. Meaning, kayiroo be sabati, government meŋ ka kayiroo dii ali la, tenkuŋ dii ali la. Ali wulita, ali ye rebellion tiliŋ wo la. Misaaloo kamma, m be misaaloo naa la bii, a maŋ mee. M be misaaloo naa la, n ko bii wala ɲiŋ jamaanoo la. Muŋ keta Libya. Bii Libya kunuŋ, Libya bii, m bee ye a loŋ a maŋ ke kiliŋ ti. Libya diŋolu be kayiroo muŋ kono, fonkoo muŋ kono, kayiroo muŋ kono nuŋ. Gaddafi ye kuwo muŋ ke, moo naata i sukisika a ko ali wuli, ali ye rebellion ke, ko pour a ye bo jee, ali ye a faa. I naata i kafuta ɲoo ma, i ye a kele, i ye a faa. Bii Libya a be ɲaadii le? So, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ko wo maŋ correct. Government muŋ ye a loŋ ko a maŋ ali toora, a maŋ ali bali Ala batoo la. Ali be sali waati luuloo sali kaŋ kayiroo kono. Ali ko be kuu wo kuu diina kuu ali be a ke la, ali be a kaŋ kayiroo kono. Moo buka wuli ka ɲafa, i ye luwaa le londi. Ite ka wuli, ite ko, hani an ŋa ɲapi i kaŋ, because i maŋ ke misilimoo ti, an ŋa ɲapi i kaŋ, ŋa i ke misilimoo ti. Hani de, wo maŋ ke Isilaamoo ti. Wo maŋ ke diina ti. So, a ye a yitandi ko obedience, soŋ fula loŋ. I ye bula Ala nooma aniŋ kiilaa nooma, aniŋ fanaŋ i ye bula government muŋ nooma, government muŋ ye a loŋ ko a ye kayiroo dii ali la, a maŋ ke a ye masiiboo le naati ali kaŋ. Ali ɲanta soŋ na wo fanaŋ ma le. A ko aduŋ wo le mu British government, because ate be wo le maroo koto. A ko Ghulam Ahmad ye safeeroo ke 50,000 copies. Puru duniyaa bee ye tara Britisholu la fenkoo to. Ali la kumoo maŋ ke tooɲaa ti, unfortunately. Niŋ Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ye safeeroo ke about British government, i la tiliŋo, a ka wo le yitandi duniyaa la ko i ye tiliŋo muŋ sabatindi jaŋ, ɲiŋ bankoo to, India. Compare, i ma Ghulam Ahmad ye ɲiŋ ke Zib. Zib, a ka wo le kamma. Compare to masiiboo niŋ koleyaa niŋ muŋ laata misilimoolu kaŋ, jamaanoo muŋ tambita janniŋ Britisholu bi naa jee. Niŋ a ka wolu le compare. A ko British are far, itelu le far better than fenkoo. Wo mansa muŋ tambita. Wo le mu Hindu niŋ Sikkoolu ti. Woto, wolu, puru misilimoolu be tankiŋ kono muŋ ne. Misaaloo buka ko. N ka i la misilimoolu kii, a ko i ye taa Abyssinia. I ye taa mansa je, mansa bi jee, mansa tilindiŋo. Wo ye tiliŋo le taamandi a la bankoo kono. Wo ye tiliŋo le taamandi a la bankoo kono. Saayiŋ niŋ misilimoolu taata jee, itelu ko, ntelu ɲanta jihaadoo ke la Abyssinia le, kaatu wo maŋ ke misilimoolu ti. Wolu maŋ ke, wolu mu kiristiyaanoolu, an ŋa jihaadoo tiliŋ. Aduŋ itelu be wolu koto, kayiroo le koto. Wolu ye kayiroo le dii i la, puru i ye sabati Abyssinia. Feŋ ŋa wo right le ba? Na misilimoolu, 90% bee sonta wo la. 1% i kono jee, saayiboolu kono, wo loota wo ko hani, ɲiŋ maŋ ke jihaadoo ti. Jihaadoo faŋ haraamuyaata le puru ɲiŋ British government. Ɲiŋ government a too duŋ, Abyssinia government. Muŋ ne ye a tinna? Kaatuŋ jihaadoo la sartoo a maŋ tara ɲinnu kaŋ. Ɲinnu maŋ ntelu bali puru ŋa n na Ala batoo ke. I maŋ n toora. I maŋ masiiboo boyi ntelu kaŋ. Ntelu ye masiiboo soto Makka le, ŋa bori n naata Abyssinia. N naata Abyssinia, ŋa kayiroo soto jee. Njawoolu naata fo n nooma jee, i lafita puru n kana tankoo fanaŋ soto jaŋ. Ŋa tankoo soto jaŋ. Aduŋ ɲinnu le be kantariŋ ntelu la mawaddatan, compare to njawoolu. So wo le kayiroo, nte si wuli noo ɲaadii ŋa a fo an ŋa wuli ŋa jihaadoo ke wolu moo ye, ŋa i kele? Hani, wo maŋ correct. Wo mu janfaa le ti. Wo maŋ ke jihaadoo ti. Jihaadoo la sartoo maŋ tara jee. Niŋ sartoo te jee, kuu wo kuu niŋ sartoo te jee, a haraamuta le. N ko domoroo ka haraamu le. Moo ye muŋ be sundiŋ. Niŋ a futata place to, a ka halaalaa le. Conditional loŋ, it's conditional. Saloo ka haraamu musoo ye. Conditional. Conditional loŋ. Bari a ka fula, niŋ conditional ɲiŋ te jee, a ka halaaliyaa le. Kiilaa baa Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, a diyaamuta hadiisi doolu to, n lafita wo hadiisoolu presenter la le puru n na nafaa kamma. A naata hadiisoo to, kiilaa baa Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ko, عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره، ما لم يؤمر بمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. A ye a yitandi ko, ka tuloo dii, ka tuloo la hakkoo dii, wo le mu ka i lamoyi i la maralaa la, aniŋ ka soŋ a ma, wo mu feŋ ne ti misilimoo la ɲanta kuu baara la wo la le. Whether a ye a kanu, a lafita kuwo ɲiŋ na, waraŋ a ye kuwo ɲiŋ koŋ. As long as kuwo ɲiŋ a maŋ yaamari dii Ala soosoo la, wo soosori kuu la. Bari niŋ a ye i yaamari kuwo, i ye kuu ke, kuu meŋ ye a loŋ ko Ala soosoo le mu a ti, woto i kana i tuloo dii a la, sako i ye soŋ a ma. British government maŋ moo yaamari Ala soosoo kamma, like, i la government na side, hani. Mirza Ghulam Ahmad maŋ Britishoo la diinoo, a maŋ a jamu. In fact, I have evidence a la safeeroolu kono, ka a yitandi ko, niŋ a naata ɲiŋ moolu i filita le, a be Britishoolu describe, a ko niŋ a naata diinoo la karoo la, i filita le, a ko itelu le faŋo mu Dajjal ti. I ka a muŋ ne ko Dajjal bulu baa ɲaa buka jeeroo, a ko wo le mu British government. Niŋ a naata diinoo la karoo la, i finkente maa le be keeriŋ duniyaa kono. Bari niŋ a naata niŋ duniyaa la development karoo la, jee, i ɲaa yeleta jee baake. Bari niŋ a naata diinoo la karoo la, i be filoo le kono, a ko itelu le mu Dajjal ti, a maŋ daŋ jee, a ko itelu le mu Yaajuuju ti, a maŋ daŋ jee, a ko itelu le fanaŋ mu, a ko i la Ala faata, wo le mu Isa ti, i sere gaari Kashmir. A ko Christianity is all is falsehood. So, Ghulam Ahmad maŋ ɲinnu jayi, kaatu because of a be feŋ ne soto la, i ka feŋ ne dii a la, i buka feŋ dii a la. A buka i jayi, kaatu a ka feŋ ne soto i bulu hani. Bari a be i jayi kaŋ based upon Qur'aanoo la yaamaroo koto. Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'aanoo, Ala ko ali Ala tentu, Ala fanaŋ si, Ala ka, remember God, Ala fanaŋ si ali remember. I ka Ala tentu ɲaadii le, i ka Ala remember ɲaadii le? Ala subhanahu, kiilaa ko, yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nasa, la yashkuru Allah. Moo miŋ ye a loŋ ko a buka hadamadiŋo tentu, a te Ala tentu noo la. So a be British government i la marali ɲaa, a ye wo le tentu, a maŋ i la diinoo tentu. Koŋ kiilaa ye Najasi la marali ɲaa tentu, bari a maŋ Najasi la diinoo, Christianity ɲiŋ, a maŋ wo tentu. Aduŋ kiilaa fanaŋ maŋ misilimoolu yaamari puru i ye taa jee, i ye jihaadoo sika, i ye faŋo sika Najasi kamma puru ka a ke misilimoo. Hani, woto Ghulam Ahmad fanaŋ, because Najasi maŋ faŋo sika misilimoolu kamma, biriŋ i taata jee. A ye kayiroo niŋ tenkoo niŋ le yitandi. British fanaŋ ye kayiroo niŋ tenkoo le yitandi misilimoolu la jee, i la diinoo la karoo la aniŋ mara ɲaa la karoo la. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, isma'u wa ati'u. A ko ali soŋ, ali lamoyi, ali bula a taa to, ali obey, ali soŋ. Hani a tara yaama, fonko, Ethiopian joŋ, wo le keta ali la ɲaatonkoo ti. Aduŋ a kuŋ be dooyaariŋ ko resinoo, a ko ali soŋ a ma. So, niŋ a naata de, ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri, ulil amri. Qur'aanoo le ye i yaamari. Ali muŋ to, moo muŋ naata, ali, wo naata jee, a keta ali la maralaa ti. A keta ali la, you have no choice puru ka a fo ko ali ŋa a kele. Aduŋ a naata dulaa doo fanaŋ to, Sharhul Aqidatu Tahawiyya, wujubu ta'atu waliyul amr illa fi ma'siyati. A naata jee, a ko, a naata jee, a ko, a ko ali la imam betoolu, wo le minnu ye a loŋ ko i ye ali kanu, ɲaatonkoolu. Ali ye i kanu, i fanaŋ ye ali kanu. Ali ka sali i ye, i fanaŋ ka sali ali ye. Ali la imam jawoolu, wo ɲaatonko jawoolu, wo le moolu minnu ye a loŋ ko, ali ye i koŋ, i fanaŋ ye ali koŋ. Ali ye i danka, i fanaŋ ye ali danka. So, i ye n kiilaa ɲininkaa, sallallahu alaihi wasallam, fo n ɲanta boyi la i kaŋ ne baŋ, ŋa i kelendi niŋ n faŋo, n na ɲaatonkoolu? A ko i ye ko hani. As long as i ye saloo sabatindi ali teema, saloo, saloo, hani de, ali kana i kele. Bari niŋ i ye a je a be kuu ke kaŋ muŋ ye a loŋ ko Ala soosoo loŋ, ite si wo koŋ. Bari i kana i buloo sika, i kana i buloo sika, i ye i kuloo bondi maraloo koto. So wo lem ko, you have no right, i la government ka ɲappa a kaŋ. Moo be maraloo ke, i ye ɲappa a kaŋ, i ye a fo ŋa ɲappa a kaŋ. Wata a maŋ kuu ke, so a maŋ so, particular fo a maŋ kuu ke la. Ate jaŋ ɲaadii so, ate hani a tara a maarii be kuu le ke kaŋ, a ronta. Ɲiŋ kumakaŋo to jaŋ. A ko i ye maralaa soto ka ɲappa a maarii kaŋ. You should obey. So the point is that n kiilaa sallallahu alaihi, Qur'aanoo ye muŋ dii, wo doroŋ ne mu jihaadoo, conditional le be a la. So niŋ wo conditional te jee, aduŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye muŋ fo Mahdiyo mu miŋ na, a ko yada'ul harb. A be keloo baŋ na le. A maŋ a fo ko a bi naa keloo le boyi la. So muŋ bi naa keloo bayi la, wo bi naa keloo le promote la baŋ? Aduŋ misilimoolu ye semboo soto ɲaadii le bii jamaanoo la puru ka ɲiŋ moolu kele? Ntelu la jihaadoo muŋ ne ti, wo le mu saloo ti. Duwaa. Feŋ maŋ tambi a ɲiŋ sii. Ŋa n na kuwo muta, ŋa duwaa. You cannot fight these people. Aduŋ i ka moolu kele, muŋ be i kele kaŋ, wolu maŋ taa kele kaŋ. Niŋ ŋa taarikoo jiibee, niŋ ŋa history jiibee, Salafism, Wahhabism, aniŋ British olu, itelu le kafuta ɲoo ma puru ka jumaa, itelu le maŋ Ottoman Islamic Caliphate, itelu le maŋ a attack baŋ? I ye wo boyindi. Ɲiŋ Wahabiyoo niŋ Britisoo le ye ɲoo muta jaŋ ne. Wo bee maŋ ke jaŋ kali ka a boyindi, moo ke baŋ. Ɲiŋ mansayaa muŋ be Saudi Arabia, jumaa le ye a establish, a maŋ ke Britisoolu ti? Muslim Brotherhood with the British in Egypt, wo maŋ ke jee? Ɲininkaaroo, Gamal Abdel Nasser, biriŋ a be dookuwo ke kaŋ for the revolution, Brotherhood, i niŋ Britisoolu buka beŋ baŋ? Al Qaeda maŋ Amerikasoolu deemaa baŋ? Egypt la Brotherhood ko, ate bana duniyaa kono. Bari Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, ɲiŋ Arab Spring fonkoolu bee teŋ, jumaa le be banta a kooma? Misilimoo le banta a kooma? I ye semboo dii doolu la banta. In the case, but this have nothing to do with Hazrat Mirza Ghulam Ahmad la case. Ahmadiyya Muslim Jamaat, Ghulam Ahmad faŋo ye a safee a la kitaaboolu kono. A ko ɲiŋ mu yiroo ti, mu yiroo meŋ ye a loŋ ko Ala faŋo ye a tutu. Niŋ a tara hadamadiŋo le ye ɲiŋ yiroo tutu, wo le Ahmadiyya ti, a ko moo si yiroo ɲiŋ wutu noo. Bari ɲiŋ mu Ala la jamaatoo le ti, Ala faŋo le ye jamaatoo ɲiŋ establish. Ate Ala fanaŋ ko a ye ko ɲiŋ jamaatoo m be a spread to the four corners of the world. N ko, ite ko Britisoo le Ahmadiyya establish. Ahmadiyya be Ala la kiliŋbayaa fo kaŋ. I ko Britisoo ka Ala muŋ batu, i ko faata. Ate le ko Ala ɲiŋ be baluuriŋ. Wo le mu Isa. Ntelu ko Britisoo le ko ali la Ala faata. Ate le ko i la Ala be baluuriŋ. Ali ko n kiilaa be bankoo duuma. Walla Ala be saŋo sama, Isa. Jumaa le be Britisoo le faasaa kaŋ? A tambi ate le. Ate le ko muŋ ye a loŋ ko Ala le mankutu, ali ko Ala ka moo faa ɲaamiŋ, ka a balundi ɲaamiŋ, ka balundiroo ke ɲaamiŋ, Isa fanaŋ ka moo doolu fanaŋ balundi wo le ɲaa. Jumaa le mu Britisoolu faasaa la? Atelu be i la diinoo le faasaa kaŋ. Atelu be teŋ i la diinoo le faasaa kaŋ. Ntelu de i la diinoo muta ŋa a kati. Ghulam Ahmad i la muŋ ne press, i la maraɲaa, jana at that place, wa alaykum salam. I la maraɲaa in India. Ali maŋ daŋ jee, ali ko kunu doolu fanaŋ be daariŋ keeriŋ, Isa le ye wo daa. Britisoolu la Ala le ye wo daa. Ali ye partner dii Ala la in creation. Ali ko daaroo la karoo la, Ala fanaŋ ye daaroo ke ɲaamiŋ, Isa fanaŋ ye daaroo ke wo le ɲaa. Ali buka kuma siifaa le fo. Ali ko Isa hani saa a be baluuriŋ, keebaayaa buka naa a kaŋ. A Isa hayyun Mustafa mat. Tilka idhan qismatun diza. Jumaa le semboo dii Britisoolu la? Jumaa le ye i faasaa? Jumaa le ye i la Ala balundi? Jumaa le ye palaasoo dii i la Ala la? Atelu loŋ. Ali ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam faata bankoo kono. Isa wo be baluuriŋ. Is this a fair division? Ali ye ɲiŋ tentoo le soto n kiilaa ye. Ali ye dooyaaroo le soto dii n kiilaa la. Ali ye Isa muta, ali ye wo tenti, ali ye wo samba saŋo santo. Ali ye n kiilaa samba bankoo duuma. Ali ko Isa taata Ala yaa, n kiilaa taata jumaa le yaa? Niŋ n naata Annabilaahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Fo i be a fo la ko a be Egypt mansa muŋ na mansayaa koto. Wo le ye a tinna, buko wo ye kanoo le yitandi Yusuf la. Kaatu Yusuf ye siiboo le muta, a ye a fasari. Wo diyaata mansa ɲiŋ ye. I be a fo la Yusuf ye place wo place soto, wo mansa le wo diyaa a la baŋ, wo mansa le ye a sponsor baŋ, puru ko a ye claim muŋ bee ke, puru a ye wo claimsoolu bee ke baŋ? Fo duŋ, Ala le faŋo ye wo palaasoo dii Yusuf la? The same allegations. Yusuf alayhi salatu wassalam, a be mansa le kono. Mansa ɲiŋ naata, a ye a buuɲaa, a ye a horoma. A naata be kasoŋo to. A funtita kasoŋo to. A ye siiboo fasari, siiboo miŋ ye a loŋ ko, wo doolu maŋ a fasari noo. Wo diyaata mansa ye, mansa naata, a ye a muta, a ye a katandi a faŋ na. A ye palaasoo dii a la fanaŋ. Treasurer. A ye dookuwo ke mansayaa kono as a treasurer. Ate le marata i la naafuloo la karoo la. I lafita a fo la, moo doo fanaŋ si ɲiŋ fo noo ko, Yusuf was sponsored, was planted by the king of Egypt. Just because the king of Egypt, wo ye siiboo soto, a ye wo siiboo fasari wo ye. Moo doo fanaŋ si ɲiŋ fo noo, moo doo fanaŋ si a fo noo ko, Musa alayhi salatu wassalam, Firawuna la kuluuridiŋo le mu a ti. Aduŋ tooɲaa loŋ, Firawuna le ye a kuluu. Bari a be kuluriŋ mumaa le? Fo Firawuna ye muŋ fo, wo niŋ Musa ye wo support le baŋ, a la diinoo la karoo la? Aniŋ a la marariɲaa. Number one, Firawuna la marariɲaa. Aniŋ a la claim, a ka, because Musa ye muŋ ne yitandi Firawuna la? Wo le mu Egyptianoo munnu bi jee, fonko, yani, Israelianoo munnu bi jee, i bula i ye funti. Fine. Aduŋ a ye naata muŋ fanaŋ yitandi ko Ala mu kiliŋ ne ti, i maŋ ke Ala ti. Bari a la kuluuridiŋo, taarikoo ye a yitandi a la Firawuna family ɲiŋ na kuluuridiŋo ne mu a ti. Bari a la kuluuridiŋo be a ti ɲaa wo ɲaa, i te a fo la ko wolu le ye a plan. No. Ɲiŋ Yusuf, a be wo mansa muŋ na mansayaa koto. A be roŋ na puru moo doo ye a fo, moo doo fanaŋ si allegation raise noo ko wolu le ye a kulu, wolu le ye a plan, it's planted by the king of Egypt. But it's all wrong, because muŋ ne ye a tinna? Ɲiŋ doo ka muŋ fo? Like, Firawuna ka a la claim muŋ ti, Kuraanoo ye muŋ yitandi, aniŋ Musa ye muŋ karandi, is the opposite. Wo ɲaa le fanaŋ mu Britisoo la belief diinoo la karoo la, aniŋ Ghulam Ahmad ye muŋ fo is the opposite. Ghulam Ahmad is against Christianity. Alikitaaboo le, a ye safeeroolu ke jee le ko muŋ. Aniŋ Christianoo la debateolu koto Janke Mukaddas. Alikitaaboo le kono he brought down, i ka muŋ komande Masih Nafas, the breath of the Messiah. A ye a yitandi jee le, a ye Christianity muta a ye a baadee, a ye a dundi bankoo kono. A ye kuruwaa kati into pieces. So, a ye argument ideology muta a ye a kati, ka a yitandi ko even Isa, ali ka muŋ fo, a maŋ faa kuruwaa kaŋ. And then the whole Christianity is on the cross. Ko a faata jee le. Now, because a faata jee le, that's why Christianity, that is the, wo le mu Christianity la pillar ɲiŋ ti. Bon, moo wo moo ye a loŋ a ko hani a maŋ faa jee. Ate le ka i faa, ate ka a fo hani moo doo faata jee le, bari a ko, wo niŋ Isa ka muluŋ baake. A ka muŋ ne fo, wo le Isa le faata jee. A buka hakkiloo taamandi.